Ekhaya kuthiwa kufunwa iinkomo eziyi-11 but ngeza neziyi-10. Eye-11 ikum. Yima ke makoti. Kunganjani xa sinawuqala sixhele leyo ilapha kuwe, siyingcamle siyive? Ingathi kanti uzawundinika inkomo ethanda ukulwa, ekudala ihlatywa zezinye iinkomo endle. Andiyazi noba uyandivana. Ndithi kunganjani xa sinawuqala sixhele leyo ilapho kuwe inkomo, siyive nemihluzi yakhona. Ingathi kanye kudala ihlatywa zezinye iinkomo phaa inamanxeba, ayisenancasa kakuhle. Sharp.